Sabdhan! Bisram. Tini 5 February, 5 tarik February 2024. Chwng joto saimano tini chini borom gwnang bubagra ni bisingtwi Tipra Motha puila songchajakmani sal 2021 ni tini tin salono. Short period ni bisingono tabuk Tiprasarok belai khe yapri kwrakgo chwng thang tongo. Hwnkhe abono borom riwino chwng tini o salno kwrwng kwrwng Tripura hao chwng abono celebration khlai tongo, palai tonglaio. Abo khaino chini regional office Borkathalo bo chwng tini abono tabuk khlailai tongo. Tabuk chwng chini flag tisanai, chini party ni, chini borom gwnang EM Sir Rabindra Debbarma, bono ang koinai chini flag. Sabdhan! Sabdhan! Start! Borok dedicate khaikha bongni langmano, gari accident wngkha, bujakha, tokjakha, thwikha, jelo chopkha, borokno chwng borom riwi borokno muitu khai tabuk chwng chini Sahid Bedi o chwng khum boknai, puilano ang koinai chini borom gwnang EM no khum boknai bagwi. Sabdhan! Bubagra! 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 Sonjari. Tipra Motha bisiktam kamani no riprewi tini chwng Borkathal party office o, Tipra Mothani party office o kaisa bana tisamung, tai chini thwijaknairokno muitu narwgwi bongni mang hayao khum boklaimung, tai soti kaisa siring siring khai tongmung chwng tini oro palaikha. Belai kheno tongthogo, khabo khatungo, chini bubagra Pradyut Kishore Debbarman ni twiphang bai bini netritwe 2021 ni tini hai 5 tarik February o no Agartala ni Malancha Nibas o Tipra Motha hwnwi kaisa regional political party Greater Tipraland no demand khlaiwi je jormo wngmani, achaimani, a achaimani foundation day no wngkha tini bisiktam kakha. Chwng jotono saimano Tripura hasteni bororok 2021 ni 5 tarik February ni pore 2021 ni, 2021 ni chwng jokhon nukha je April mas ni 6 tarikh o jokhon vote wngkha, chwng Tripura hasteni bororok kunu jatiyo rajnoitik dol bai thansa wngyawi ekok, sudu bubagrani netritwe ekok kaisa dol gothon khlaiwi absolute majority manwi Tipra Motha Tripura o kaisa khomota phaikha. Aboni yagulo 2023 Bidhan Sabha ni sadharon nirbachon o bahaino Tripura ni laibuma o, North East ba India ni laibuma o prothom ancholik dol, ekta ancholik dol bo khomota thangmaya phano je bo je birodhi dolni asono manmani ekmatro bubagrani netritwe Tipra Mothano ekmatro sombhob khlai phunukha. Tabuk bubagra bwskango chini Tiprasarokni bagwi mungsa ye mungsa rinani bagwi tini bo ready wngjak. Kendro sorkar bai alochona choli tongo. Jekunu somoyo rajyo ebong Tipra Motha ebong kendro sorkar chukti wngwi bwskangni Lok Sabha ageno chwng Tiprasarokno chini bubagra mungsa ya mungsa kaisa kotor chini manthaino rina thang tongo. Boni bagwi tini o tinta bosoro chini Tipra Mothano swbainani bagwi jatiyo rajnoitik dolrok, tama CPM phang thung, tama Congress phang thung, tama BJP phang thung, chwngno swbainani bagwi chini bisingono kwbangma chokranto khlaikha. O chokrantorokno chwng mokabela khaiwi tabuk jora chwng kaham khlai bubagrani khalokma bai, bubagrani bini chaitokma bai chwng tabuk jora chwng chini Tipra Mothano kwrak khlai tongo, kwrak khai khlai mano. Kwbangma jagao chwngno tini durnam khaina bagwi fake joining program rok khlaima rok chwng nugo. Asole abo fake, abo kubui ya, chengra. Borokni borokno nijini borokno nijini line romriwi kwbangma kok sitra sawi biyang thangkha bubagra, kwmai thangkha bubagra, bokor sokor rok sawi nai kwbangma chokranto khlai tongo. Hai phano kubui kubui jagano tongo. Bubagrani bisingtwino ekmatro Tiprasarok tini chwng mwthangjaknai. Omo hai khe tini sara Tripurani tamo ADC elaka, tamo non ADC elaka, tini bubagrani o tini Tipra Motha bisiktam kamano tini palalai tongo. Tabuk 11ta ni simi haino hai chini Rajakhorni bubagrani Malancho Nibasot joto Tripura hasteni lukurokno bo tini kok kwcharnai. Aboni bagwi bubagrani bini sak kaham tongthung Ishwar thani duainai. Ei bo bini thani Ishwar bini bisingtwi Tiprasani chini manthaino dakti dakti manna bagwi chwng hai kheno chwng dialainai. Kaisa swngmung, mane Tipra Motha haimani 3 bosor kakha, oboni bisingo Tiprasarokni swlaijimung tamo bobo hai tongmani, bobo hai mane bobo bo samung khlaijak abo kisa. Tipra Motha achaimani pore chini unity bari thangkha. Unity mane thansa bari kha. O thansa no kiriwi hoito chwng mo, mo, mo hwnwi saimaya phano buini dophani bororok, buini hodani bororok chwngno alada khe mokol bai ma nukha. Bharatborshoni aswk kotor prai 140 koti jonogon, North East ebong Tripura borok ontoto bubagrani thansani bisingtwi ebong norok jara media o tongnairokno nukha, India ni kotor kotor media rok tini bongni bisingtwi khai je tini bubagra bwswk jora twi khe tisaka. Nini hayung kotor ni London ni simi chengwi nai Paris porjonto chini je tabuk chini je kwpal hamyani kokrokno sawi tisai mankha. Aboni bagwi suda abo simiya. ADC no teibo kaham kwrak khainani bagwi abo to koyek dino nuk thangnai Tripura hasteni bororok. Kintu aboni ageno chwng je kwbangma project, kwbangma siddhanto khaikha, kwbangma uansukmung rwkha, ebong chwng 2021 20 tarik chini April o chwng jokhon chini puila Tipra Mothani sorkar ADC o swmai tongo, aphuruni simi kwbangma samungrok chwng khlaijak kha. Abo ta khursa khursa kurmaya, jara kunu khaiya hinwi sanairok borok thangwi naithung, borok nukkhana. Jeswk phano jara kebengnairok to borok jeswk phano chwng kaham kha, samung kaham khaidi. Bubagra jeswk phano tabuk tubna phaidi. Bubagrani kok baino tini dabi kwbangma tubnai, a tubmani yagulo phano borok sabnai, abo chwng si tubuo, bo tubuya, abo to sara bosono abo twino nugwi phaio. Boni bagwi chwng kha maloknai, chwng jottono khalogwi chini thinangno teibo kwchwng khaina bagwi chwng bwskango agugwi ma thanai. Hambai.